Y bueno, bienvenidos a un nuevo video. Hoy jugaré 99 noches en el bosque sin fogata. Escuchaste bien, sin fogata, pero antes de jugar les presento a un amigo que me acompañará a esta aventura. Ya ha dicho eso de las reglas del juego. Las reglas son que solo puedo prender la fogata una vez para agrandar el mapa, y además lo máximo que puedo mejorar la fogata es al nivel 3. La segunda regla es que tenemos que llegar tan siquiera a los 54 días, y esas son todas las reglas. Empecemos. Y ahora mi trabajo por ahora será buscar mucha comida para sobrevivir. Pero literalmente, ¿dónde será mi base ahora? Ya que no tengo fogata. Después me centro en esto. Ahora lo importante es la comida. Lo mejor es que yo tengo ballesta de fuego, así no necesitamos cocinarla en la fogata. Mientras tanto seguiré buscando comida. Intentaré conseguir 30 de comida, con eso sería suficiente. Mientras tanto les comento que trabajo le tocó hacer a mi amigo. Pues mi amigo se encargará de ir a salvar al primer niño, y también se encarga de mejorar la fogata a nivel 3. Pero ya que estoy comentando esto, me apuraré a buscar comida y a buscar la base donde será nuestro refugio. Pero bueno, a seguir laborando XDDD. Y vaya, ya he encontrado el refugio principal. Toca rodear toda esta zona de árboles, así que a laborar aún más XDDD. Una hora después. El objetivo que tiene que tener esta base es protegernos a mi amigo y yo. Ahora debo conseguir plántulas para plantarlas alrededor de la base. Pero mi amigo me consiguió algunos plántulas, así que ya no tengo que ir a buscar yo. Genial. Mientras tanto, iré a buscar un poco de comida. Así obviamente no moriremos de hambre. Bueno, a farmear comida pues. Bueno, ya anocheció, así que ya me voy a mi refugio XDDD. Nadie quiere que me muera tan rápido en la partida, así que pa' el refugio. Al parecer mi amigo está teniendo algunos problemas con esas simples ranas. Así que le voy a ayudar a matar a esas ranas, jajaja. Bueno, ya matamos a esas ranas, así que a refugiarse en la base.
Aunque el problema es que se viene en la partida será que los lobos aparecerán adentro de nuestra base y eso es un gran problema y además, cuando se apague la fogata el ciervo se pondrá muy agresivo. Así que esto se pondrá interesante. Pero bueno, ya vamos muy bien en la partida. Pero ayudaré a mi amigo a salvar al primer niño. Y ahora que estoy batallando aquí, puedo comentarles que se suscriban y le den like al video. Gracias. Y por cierto, una idea que se me ocurrió hacer es que ustedes en los comentarios escriban un lugar donde pudiera sobrevivir sin fogata o hasta nuevas ideas de vídeos futuros. También les comento que en el próximo video jugaré con suscriptores. Pero para jugar conmigo debes comentar yo quiero jugar. Y a los que de corazón y responda con vamos allá. Es que ya tienes un espacio para jugar conmigo, es muy importante decir que escriban su nombre de usuario de Roblox. Gracias. Y por ahora la batalla está muy controlada aunque algunos cultistas quisieron meterse a la batalla jaja. Pero bueno. Vamos si se puede. No. Aún quedan muchos lobos. Debo apurarme a rescatar al niño. Vamos si se puede, yo sé que sí se puede. Solo queda este último lobo para rescatar al niño. Ahora editor, pon música de suspenso ya. No voy a decir nada sobre la música. Solo quita esa música XDD. Exacto, esta música está mejor, no como la anterior que pusiste. Esa música pues qué carajos de suspenso tiene XDDDD. Ay editor, ahora tendré que bajarte el sueldo y además tendrás que trabajar 2 semanas en el sótano XDD. Además editor, tú te lo buscaste por estar de graciosito. Horas después. ¿Puedes hacerlo de una vez? Se me terminaron los carteles. Antes que se haga de noches les comentaré lo que ha pasado durante este tiempo. Para comenzar salvamos al niño, ay eso ya lo saben XDD. Miren lo que ha pasado, es que casi me muero. Algo más que ha pasado es que ya tenemos 14 días. Y sí, ya sé que no vamos ni por la mitad del reto, pero ya... Oh no. El ciervo ha venido a interrumpir mi plática con ustedes. Ciervo, cálmate, estoy en mi base, no me harás nada, jajajaja. Ay ciervo, no entrarás a mi base, jajaja XDD. Pobrecito el ciervo quiere entrar, jajajaja XDDDD. Nah ciervo, era una broma, no me mates, ayúdalo. No, me ha matado el ciervo, eso me pasa por burlarme de él. Pero aún no está perdido todo. Mi amigo está vivo aún. Y ya se murió mi amigo XDDD. Y bueno, aquí acabo esta aventura, solo te pido que te suscribas y le des like al video.